Hello, khai le tun pawlpi mite in ah interview a pai ding hi. In ah Pa Mangte, Siama Cingpite, Lydia te maw, David Tuangte, Khamboite in ah va pai nung ei. Amau a dam uh hiam cih tua siate hi zong maw, ya media te tawh pawlpi mite in ah va hawh nung ei. Tun ya kahto ta ding, ya Siama Cingpite kiangah kahto ta ding maw. Amau a om uh hiam va en dih ni. Hih teng pen Siama Cingpite, Pa Mangte, Pa Tuangte, Nu Vung Sante maw. Hih pen Ciahaya veng. Ciahaya veng hi. Hello, hello, YP te. Khamboy. Ya, Siama Cingpite ni. YP. No bang hi nei ua. A lai sai, an dop tuak sia le. Ang hawh ziahziah ngei tun. Ang hawh ziahziah. Koih lel bo, koih lel bo tuate khawng. Muh nop in ci. Ma dai nu ma. Nu ei, tu ma mop tai a kisaw tua tai pani pen ma khawng tu mop. Khamboy bang in ya. Tam bibi na Khamboy. Khamboy zong. A sam sau mahmah tai. Hih bang, hih bang. Hih maw, ye khe tita tua sa, a hoih khat tete. A hoih lai maw? Khe, khe. A kipai a tawh pen. Tua hih a compressor hoih doi na. Tua a compressor khat a hoih khat tawh a hih. Oh. Na sa luai. Ya, Pa Mang le ya ye, Pa Mang pen aircon lam, mei lam khawng a bawl thei ye. En ua ya, Pa Mang le ya teng ya. Ya, pangka. Pangka sia, a siate zong a hoih a bawl thei ye ya. En ua ya. Pangka khawng a sia khawng, ye khe tetta sia khawng om leh Pa Mang na sam leu te maw ya, Siama Cingpite. Na sam leh ang bawlsak lian di ye. Ya. Ya. Nen do ya kula khawng. Amau. Mi a ding a sia hi leh aman a hoih a bawl kik thei ye. Na sa luai. Man bang khawng bawl lai ya. Oven khawng. Oh, ya. Microwave. Ya, ha. Tui khawng, ya, ha. An bel sia khawng ma bawl thei ye. Na sa lua, na sa lua. Te khawng zong a kipai a tawm in a bawl a hoih kik. Ha. A deih om a leh hoih khat na ci a. A deih om leh a kiman mahmah zuak kik ding maw. No bang ei tu laitak Pa Mang nasem kuan mate. Pa Mang inntek pa a nasep a kuan laitak hi na om lo, tu laitak ya om. Siama Cingpi ya, David Tuang Sumpi maw. Ya Nu Man, Ni Man, ya Ni Zau. I kimuh loh sawt luai na. Pawlpi miten zong ngai mahmah ding ai te cia. Dotna, dotna ci sai ni na mate. Teci pangna ci ni na, Siama Cingpi in maw. Lockdown sunga na tuah khak uh haksatna te i zong maw, buaina sung pana Topan hong kep zia, hong ompih zia maw. Teci khan ding i zong om leh tua hong pulak leh teh ci ni. Ni lockdown sunga bel maw, ko innkuan sunga haksatna buaina khat khit ciang khat hong om, Pasian i hoihna hong musak semsem, tate tungah zong Topa hoihna hong musak. Diakdiak a David Tuang zong maw, hih lockdown sung April kha bul a, tua ainpial a zato maw, va lum kik a, tuap sunga tui na tam lua in a tua va khaihkhia. A tua bek tham lua maw, Pasian i hoihna hong musak. Hih SKL ah hi leh pen 700 800 bang a bei hi na, tua ainpial ah pen i a free a maw, hih a tuap khaihnate hong hisak Topa tungah lungdam ngiat ung. Tua bek tham lua hih ainpial tawh kisai maw, TV zatui a nekte zong nek kul nawn lo. Pasian i hoihna i thungetnate maw, pawlpi mi a kuamah ciah siate i hong thungetsaknate hanga, TV zatui zong nek kul nawn lo maw, Topa hoihna hong musak. Tuate lungdam ko ing. Tua khit ta cianga SKL ah zong ya, va, ama i zato vai maw, hih appointment a va painate ah zong i thungetna Pasian in hong dawng, ya, sadang ah maw, December kha cianga sadang ah hong lue, ya, appointment hong laksak maw. Tuate hangin zong Topa tungah lungdam ing. Tua khit cianga kei i nuntakna sungah zong maw, i nunglam Tu June, July kha, tu kha bul, tu June kha bei maw, 29 a hiam. Tua kei zong ya Suci ah appointment va pai. Tua ka pai a leh i sikhang le zunkhumte khang mahmah ci e, siavuante zong patauhpih mahmah. Ahi hangah i ka theih loh bah a bel kei zong bangmah kithei lo e, bangmah ci lo. Ka theih ta ciangah kei zong ka lungteng hong neu gawp e. Tua bangah ka om ta ciangah tua pen thungetna tawh maw, Topa aw, bang ci ding ka hiam ci khawngah tua dana thu ka nget a leh, tua ngah Pasian in Lai Siangtho maw, i bang Paunak a lian 4 a neu 20 pan maw, 24 tawh hong hopih inah, tua Lai Siangtho bulphut inah maw, thu ngetna tawh ka hih ta ciangah Pasian in tun cidamna hong pia kik. Topa tungah lungdam ko ing. Tua bek tham lo ah maw, hih lockdown sungah biakinn i pai thei lo hanga hih pawlpi pana a ki live a luente maw, tuate ngaihnate, Pasian biakpiakna, praise and worship te mahmah zong maw, tuate ko innkuan in zong na na zang khawm thei. Tuate hangin zong maw, Pasian i hoihnate hong musak semsem, innkuan sungah zong maw, cidamna Pasian in hong pia. Tuate tungah maw, lungdam ko. Tua teng hi ei, ka lungdam ko nading. Amen. Ni man pen, tua lockdown sunga haksa na sak mahmah khat gen diau leh. Kei maw, hi haksatna kha bei maw, ka khe kong na sek, kong na sek. Tua ciang ka om maw, kha bei ung ciak dan pian khat a om dede. Ahi hang Topa hehpihna hang Topa tungah thu ngen zel maw. Thu ka nget tungtawn a Topa in damna hong pia maw. Tua zong lungdam ing. Tua ciangah hih banga Lockdown. Lockdown maw? Lockdown. Hih i biakinn ah i tukhop theih loh hangah maw. Ko zong kha bei i biakinn ah i tukhop ngei, i khop theih loh hang ci-in ah thu ngen zel maw. Tua ciangah hun bawl cia in Pasian phat cia. Hih bang hun sungah Topa in lamdang ah maw. Ei bangmah natna, Topa natna panin Topa in hong dam maw. Amen. Damna hong pia, tua mahmah zong lungdam ing. Hih bangah nisim i nek, pawlpi sung pan a zong, biakinn pan a zong, huhna nisim i nek zong, Pasian hong pia maw, huhna hong kipia, antang a kipan a, sathau dong a, dotang dong a, ciang Topa in ah hong sik, antang deih lo, sathau deih nawn lo, tua mahmah zong Topa hong hehpihna. Nasemte in ah a sep hang a maw, amau a khasum la a mang cia sang mengmeng ko lo ba te tua kal sunga nek dawn Topa nong sik pumpi damna tu ciang pa damna hong piak tua lungdam ing ei. Ni Zam pen tua lockdown sungah manpha na sak khat gen diau. Lockdown sungah pen maw, Pasian maw, hong kemna maw, natna satnate, mi natna tampi, natna tampi om mah ta le maw, Topa in damna hong piak mahmah, Topa tungah hong lungdam ing maw. Topa hoihna bekbek mah hi na, Pasian hong kep loh hi leh kimatna, vak leng kimatna zong om ding ahi a, Pasian hong kem in ah, nek le dawn a kipan tuni ciang dong maw. Pasuaite tungah zong lungdam sem, upate siate tungah zong lungdam, i pawlpite tungah zong lungdam maw, nek ding khempeuh thau dong sitin, ante a kipan nek ding khempeuh Topa itna le, tate malim mite zong hong piate khempeuh tungah zong Topan thupha a zahtak na thuk sak ta in maw. Amen. Lungdam cih mawh laitak ning nangawn a Pasian in tavuan hong sin maw. A sum le a pai a kipan zat ding khopkhop ciang zong Topan hong sin maw, lungdam. Tua ciang kei hong khat vei ciang ka nungteng bang maw ka cih kau mah bangin ah zato a thak ah sikhan lak zel e. Lak in ah tua zato hong piak sung pen dam. Hoi. Na khe maw? A nek khit ciangah pen a ni nih a ni thum ciangah kau mah bang pholh gik leuleu. Tua ciangah thu ngetna tawh sian suah den maw. Ina tua khit ciangah zong zan ni zan hala zong kau mah bang gik leuleu a bang peuhmah ni ta ci ka lungsim khat thei nawn. Tua tui thang ciang zong bang hiam ci maw. An ka nek ka liak ka kial hiam ka luang suak ka sung ngim kawp e. Tate ka khua nel kai kawp ai ve tun bang maw cimawh kei. Tun na nuam tawm ia? Tun hoih deuh ve niang, video hoih den ma a bawl le. Ka duh tha suak lo. Ka nekna le ka sung. Tun ai hang tua hi mah del Topa in hong hoihsak ta maw, hong damsak ta. Tua ka haksatna penpen mu pen bel a dang lockdown sunga bel tua zahta zong om lo, Pasian hong itna, Pasian thupha mah hi pen e, Pasian i ko zong nitak sima Lai Siangtho simna le zingsang thungetna mah Pasian min mah ka phatphat uh cianga zong maw, i pawlpi a ding, i siate a ding, i pawlpi khempeuh a ding, i mimalte, i u i naute le thungetna pen vanglian maw. Tu zong ya ka naute zong, ya US tate zong, a nate zong thungetna mah tawh hong dam ta ve maw. Pasian hoihna pen lungdam kohkoh ding bek mah hi ci ta ding. Dam hang e, ina pawlpi sunga ya Ni Mante, Ni Zamte, U Ham hi na pawlpi a ding i angtang mahmah maw. Kipahpih mahmah, i pi la hi, i nu la hi, i u la hi. Thungetna mate, pawlpite mi, pawlpi mi kim a ding, a neu a lian a ding thu ngetsak den ahih manin nakpi takin lungdam hang cih maw. Ina Kham Boi nang e lockdown sunga bang sem na ya? Na sem. Bang na sem na? Na sem ngeina mah hong kisam le. Ba order a om ciang sam den mah. Tua le lockdown sunga bang haksa sa pen na ya? Biakinn pai thei lo mah haksa sa pen. Tua le lockdown mah le biakinn na pai ya le. Lockdown sunga na hun bang dan a zang na ya le? Innkuanpihte tawh nitak cianga Lai Siangtho sim khawm, thungen khawm. Ok, Lydia. Ina sangkah le sangkah lo a nopna gen dih le. Sangkah kei le maw, i lawmte tawh zong kimu kha lo, siate tawh zong kimu kha lo, sangkah le kinuam sa maw, i lawmte tawh zong kimu kha cianga. Tua le nang tun tan bangzah sim? P5. P5, ok. Tua lockdown sunga nang koi dan a lai en na ya? I textbook tawh, textbook pana maw, laibu tuate en ina, kei le kei a kisin tawm. Ina bang dan a na hun zang na ya le? Zingsang sim maw, ko innkuan thu ngen, tua ciang nitak zong thu ngen, Lai Siangtho sim, sun lam ciang lai bawl maw. Tua. Class kah kik ding hi le na lawmte tawh bang gen ding na ya? I kimu thei lungdam ei ci. Sumpi nang lockdown sunga bang hi na ya? Game na mek hia? Tom. Eh? Tom mek. Tom, tom mek maw? Lai man kha ciang na. Bang dan game mek na ya? PUBG maw? Mobile Legend. Bang he? Mobile Legend. Oh. A nop hia? Lai nen nia le. En. Koi dan a en? En, zingsang la lai sing le maw, a man ciang a ka bawl thei lote pen ka pa tawh bawl khawm. Tua le no online pan lai in khel hia? Sangkah kik ding hi le teh bang lawp pen na ya le? Sangkah kik na, ka lawmte tawh mah kimawl khawm. Kimawl ding maw? Bang dan a kimawl ding? Kha piaupiau. Lai zong sim kawm ding maw? Na sia lo e. Na dam hia, David? He. Nuam na sa hia lockdown? He, nuam sa le mai. Nuam na sakna khat gen aw le. Ina a om om kha na maw, a pualam khawng kipusuak khol lo le lei cianga. Tua le lockdown sung nang bang hi? La zingsang tung hi le innkuan a thu ngen khawm. Tua khit cianga lai bawl, lai sin online class kah, tua online class kah khit ciangah engsa bawl inah, engsa man khit tak ciang Lai Siangtho sim maw, thangahna khong gelh. Tua dana hi, tua khit ciangah sun ciang thu ngen khawng maw, innkuana thu ngen khawng, teci khawng pang cih dan khawng ahi. Tua le, na sangkahna koi teng ahi a? Sangkahna pen Hope Learning Center. Nizam, kikhawm kik ding hi leh bang lawp pen na hia leh? Kikhop pen bel maw, i kikhop pen bel ka lawp mahmahna maw, thunget a sa thong thungetna khawng maw, kha suahtakna khawng maw, tua khawng mahmah lawp pen kai ve. Lockdown man zenzen le, nang lam pan mate, no innkuan cin le, biakinn ah biakpiak theihna na lunggulh zia, biakpiak kik dan ding maw na lunggulh zia gen deuh. Lockdown man khit ciang innkuan a kha sung maw, pumpi lungsim kha suak taktak a Pasian biakpiak ding, tua khit ta cianga tun ko innkuan i maw, a thak a ka thei uh. Nipi ni bel kikhawm zo maw, a nitak sim kikhawm zo lo, tuate zong kikhawm zo ding ci-a, tuate khawng zong ko lunggulh ung. Tua khit ta cianga innkuan a ahi theih zahzah Pasian maipha zong ngiat ding ci maw, tua. Tua le tua lockdown sunga hampha na kisakna khat nong gen thei dia? Hih lockdown sunga hampha ka kisakna pen bang hiam cih leh innkuan a koimah kipai thei nawn lo cih cianga innkuan a Pasian mai zong khawm thei. Tua khit ta cianga i a diakdiak a maw, ka tate mahmah zong Lai Siangtho tawh kisai maw. Hih a sim bek hi lo a, thangahnate gen a maw, tua sungate i kihawm sawn thei maw. Tua hi inah amau i gente, ei gente a vek a maw, i khat le khat ka gen uh, ka thangah dan uh, ka muh dan uh kibang lo inah, tua teng ka kigawm khop uh cianga maw, tampi tak i Pasian thu lamah maw, tel semsem, tua mahmah hampha kisa ung. Pa Mangte, Siamah Cingpite maw, innkuan sungah damna, cidamna tawh hong kimusak ahih man nakpi takin lungdam hang cih maw. Tua ci ni inah, thungetna nei khawm ni mate. Kha le thungetna nei khawm ni. Topa lungdam ung, na tate innkuan sungah na hoihnate musak inah, nangma ompihna, nangma kepna, Topa nangma nasepna le Topa nangma i vaknate musak na man ka lung uh dam hi.